Zaciarowany córci młynarza. Jekłel betowa dzewici młyn, chteren dywno tymu przynależył do baro błega tygłe młynarza. Tymu młynarzowie nie felowało decht niciegłe. Miałłyn 3 córci. Ledze w betowie kiedale, że te Zeuse zabiłe swojego łejca, błe łyn nie chcą im dać so łeżeniec. Niechterni giedale, że córci płesztridowałe so z łejcim. A jak go zabiłe, tej wrzucałe go do głobocigłe młyńścigłe błotka. Za tak coś ciarownik zamienił je w 3 grzepę. Te grzepę do dzys dnia stoją w kłyłdze wicigłe młyna. Żeby te Zeuse webawiec, musi so nalest jacis beniel i wrocze zna noce zabicy ich łejca, 3-krotnie łebiegnąc kłyś do z tych 3 grzep. Do dzys dnia ledze ciej łebnoc głosni krzykania kłyłdze wicigłe młyna. Widzę cie tyś 3 cenie bredków, chterne ciekają na wybawieni.